Irido ang sarong tricycle driver asin ang saro kaining lunad kan suminalpok sa kasabata na truck sakop kan Maharlika Highway sa Barangay Bonifacio, San Fernando, Camarines Sur pasado alas 6:45 nin banggi kanakaaging Martes. Base sa investigasyon, haling libmanan pasiring kutaan truck sa Naga City nganing maggarahe alagad pag-abot sa nasambit na portion kinaon kan tricycle ang linya kan truck na nauli sa diskwido. Napag-araman man na parehong nasa impluensya nin arak ang duwang iridong persona na binistong sinda Jessie Almonte, 45 anyos, asin ang lunad na si Dennis Tayas na kapwa residente kan Zone 6 Barangay Lupi, San Fernando, Camarines Sur, asin parehong nagsapo nin minor injuries. Solo lang po itong truck na ito, magkano magkasunudan. Kaya po, nabanggaan niya after niya mabanggaan si Pedestrian Refuge, nawalan siya ng control, kaya nagdiretso siya duman sa duwang stall sa may gilid siya ng pinampo. Katakod kan insidente, nagpagirumduman otoridad sa publiko nganing makalikay sa mga siring na insidente. Nakainom, sipon pa, nakaisipan pa po, magkapirang beses, nagaya kita nagtatrabaho, kasi dapat tumuli kita na buhay, kompletang beses sa kamuro, kasi may pamilya katawag sa tuya. So, kung talagang hindi maiwasan ng pwede ng mga turugmahan, siguro, mas maray na magturog na lang muna, magpaaga na lang muna duman, kung talagang hindi kaya pagpahinalo. Mahahampang sa kasong reckless imprudence resulting to damage to property and driver kan tricycle in kaso magsangat nin kaso ang driver kan truck. Para sa mga baretang tatak Bicol, Rose Espinas.